tro diwetha ar y RAS, y tîmau wedi rannu, a'r cracs yn ymddangos. O na! Nawr, mwy o drwbl, ond y tro hwn ar y llyn. Ac mae'r gêm ar fin newid am byth. Cad, agwedd ti ddim digon da, come on! Fi'n mynd symud! Huw, aros i fi! Na, sôn yn fi! Ni wedi cyrraedd gogledd Cymru i lannau llyn tegid yn y bala. Dylsyn nhw alw hwn yn llyn Jack ar ôl yr actor a chyflwynydd o fri. Be? Gormod? Da ni wedi gyrraedd y gogledd! Ni'n mynd nôl o'n agnis. Gwersyll yr Urdd Glan-llyn, lle mae yna lwyth o weithgareddau awyr agored. A dyma lleoliad y dasg nesa. Beth yw hi? Her greadigol, meddyliol a chorfforol. A falle byddwch chi'n mynd mewn i'r dŵr. Ia. A be? Mi fydda ni yn adeiladu rafft yn ein timad. Reit. A wedyn, ar ôl i ni ddod allan o'r dŵr a sychu, mae'n dweud fan hyn, byddwch yn barod i wneud penderfyniadau pwysig fydd yn effeithio ar bawb. Twist, dim ond. Ie, so ni wedi cael twist fel un o'r blaen, ni? Sa'n cofio i? Sa'n credu. Ond boes, tîm Melyn, chi enillodd y fantais y tro dwytha, felly chi sy'n cyrraedd Glan-llyn gynta. O ble ma nhw ar y sgorfwrdd? Ie. Come on, nawr, mae gyd yn gwybod. Falle ddim yn hir. Pob lwc bawb, awn ni amdani. Hwnnw ma, fe? Fes mi gynta? O'n i'n mynd ar tîm Elin mi O gynta? ia, tîm Melyn. Sa'i ar y tîm di mai? Dire. Tîm Melyn. Pethau i wneud. Y tîm gwyrdd sy'n camu ar y blaen. 16 pwynt iddyn nhw. Y tîm oren wedyn gyda 15 ac 8 o bwyntiau i'r melyn. Ni sy'n ar dop y sgwrfwrdd, Cad, ond ni sy'n dechrau ola. Felly, mae positives a negatives fan hyn. Y ffordd orau lle hyn weithio mas i ti a fi yw os bod Huw a Jed yn ennill, os bod Leah a Jack yn ail a bod ni'n drydydd, ni dal yn mynd i fod yn gyfartal, so... Gwni gweld. Ni'n trio ennill, ddo? Ie. Hyddiannol i ni fod yn ail, dwi'n meddwl. Eitha hyderus fydd fi'n meddwl, achos ni'n gweithio'n dda fel tîm, nag ni. Da ni yn. Ddim di cwmpo mas. Na, da ni heb ffrio o gwbl. Dyn ni'n checo bob man gyda Leah? A dwi'n gobeithio bod wedi cael hwn yn iawn. Ti ddim? Prawf da am hwnna ni. Ie, a fyny. Ie, da iawn. Ni a reit ar y gwylod. Mae wedi bod yn thema trwy'r gyfres Da ni wedi stryglo. Ie. Ond, mae gyda ni bach o fantes i ddechrau heddi, achos mae gyda ni bach o amser ar ddechrau cyn y tîm eraill. Oes, dyn angen o. A ti, gyda bach o brofiad yn neud... Wel... yn adeiladu raffte, pethau fel la, ti? Dwi wedi adeiladu yn o blaen. Ie. Dwi'n eitha da efo... Ti edrych fel boi rafft. Do. Hogyn awyr agorad, ie? Hogyn o wlad. Ie. Dwi'n eich neud lot o fechi, so... Ie. Dwi'n gobeithio wneud y rafft ddal at ei gilydd, yna. Ti wedi adeiladu rafft o'r blaen, Cad? Fi erioed di adeiladu rafft o'r blaen. Ti wedi? O, ie, mewn blwyddyn 7. Reit fydd yn, actually. Ie! Ie, ond nes i disgyn mewn. Ti'n cofio unrhyw beth? Nes i disgyn mewn. Geiriau gyngor i ni. Geiriau gyngor i chdi... 9 of the knots. Iawn? Gret. Wbeth i fi? Ti'n neud y lot. Iawn, 9 of the knots. Yn yr her ma, ni'n just goffa gweithio'n galed, gweithio'n gyflym, a pan ni'n rwyfo, all ti arwain hwnna. Ia, i'r blaen. Ia. Un. Ie. Beth sy'n dod ar ôl hwnna? 2. Dwi'n meddwl mae pawb mynd i stryglo yn y dŵr. Yndi. Mae fe'n mor oer. Yndi, mae'n mynd i fod pob bynnag sy'n yn y dŵr yna gynta, dwi'n meddwl sy'n mynd i ennill. Ie. Mae'n bwysig bod ni'n gweithio'n yn gilydd. Ia. A bod yn just barod i fynd mewn i'r dŵr na, ella, ysde? Ie, ti'n barod i fynd mewn i'r Dwi dŵr? yn. Ti yn? Siŵr? Dwi yn. Siŵr? Siwr. Os bod blaen yn rhaid i mewn i'r dŵr na... Gwersyll yr Urdd Glanllyn yw stop nesaf RAS, ond soni mae i joio, mae gwaith yn ei wneud, a mae mwy o bwyntiau i'w ennill. I Huw a Jed, falle. Cadi and Lloyd? Neu fi a Leah? Bendant ddim Huw a Jed.
Mae'r dasg nesaf tu fas, yn y dŵr oer ac yn y glaw. Achos adeiladu rafft yw'r nod, cyn rafftio ar y llyn i ddarganfod lleoliad nesaf daith. Huw a Jed sydd ar fantais o gyrraedd yn gyntaf. Ofalus! Reit, mynd sydd â ni, yn gloi. Reit, so... Sut ydi yna, Ken i fi? Cyma hwnna o dan, o dan. Ie. Drwy. Halfway. Tin. Dim sgidiau grip dy fi. Dy Jack! Fi ma. Ffydi. Hei! Iawn, Jed. Right, Ti'n nhw, nhw'n cico barrels ni. trwyddo. Na. Loop. Gan la, fe. Double, ie? Siŵr. Go! Whoa! Quick, Lloyd! Oi! Stop iau! Hei, fi heb wneud dim byd, reit? Gad fi fod. Sa'n i cwffwrdd neb. Hyn ar dren. A dy'r... Hang on. Na'n siŵr bod ti'n gyrraedd. Dy'n digon hi? Na, di. Hwna'n gret. Right, rwyf yn trwy. O na. Mae nhw bod yn y gorffen. Mae'n iawn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Come on, Huw! Ochr yma. Na, sim... O ie, oes. Oes. Cody! Over ni! Hei! O, dwi'n cogio slide! Hei! Come on, ma! Huw, what's the fuck's wrong, is it? Mae hynna'n ffain. Na, achos ni'n ei synco. Reit. Mae hyn yn rhy bach. O, esgysodion yn fawr! Na, mae hyn yn rhy bach. Oedd ddim yn ffitio. O, diwn ni'n digon ten, dwi'n mal. Fi'n iawn nawr. Reit, y plen mewn, y plen. Stop! Gwthio. Da iawn, Cad. Rhaid codi, a ni'n dod o fe ochr yma. Na ni. Iawn. Ce, mae'n Quick! Wel, ni wedi colli anyway. Ochr yma. Tyra fo. Ti'n yn saff? Reit, hang on. Be sy'n neud? Just check-o. Ni ar y cloc fan hyn, Cad, mae'n ras. Ni wedi colli. Come on, na, come on! Cad, agwedd ti, ddim digon da. Come on, positif. Falle bod y gwaith adeiladu ar ben, ond nawr rhaid mentro i'r dŵr. A chredwch fi, mae'n oer iawn. O, mae'n raff yn hyn. Rhaid fi'n neud o fan. Hei! O, ti mlaen. Dal y padlu fi. O, mwd! O na, maen nhw'n sownd yn y mwd. Huw! Gwthio ni! Come on! Ti'n un yn gret, Huw! Ti'n un ffantastig! Mae hwn yn afiach. Fi mo. Na i a Leia'n well ar y llyn. Jed, ni'n dod ar ôl chi boi! Da ni dod! O, mynd oer. Na fe quicksand! O, fi... Tra bod ni'n sownd, mae Jed a Huw yn agosau at y cliw. O, mae'n drewi! Llyn tegid yn ymmian! Neis i weld Lloyd a Cadi'n troi lan o'r diwedd. O, da fi y paddles! Checa ni fi, please, Cad. 1, 2, 3, 4, 5! Fi'n mynd symud! Di Jack, come on, mae'n rhaid gen afan! Lai tynnu. Down, Cad. Ma di datod y ffyn! Son yn di! Hynna! Right, mae'n dweud. Surprise, nid dyma'r target. Go iawn, sori. Do fyna, fe? Do fyna? Am dric brwnt.
Nôl â ni at y caiacs ar y lan, ond pa dyn fydd yn cyrraedd yn gynta? Mae'r tîmau wedi troi ar ei gilydd ar y llyn, ond dyw'r gêm heb ei orffen, ac mae'r RAS yn parhau. Huw! Huw, aros i fi! Mae dwy oed freezer! Fi teimlo fel morleidr! Yes! Rhaid ni ffindo rhyw map yn gweud dim dyna yw'r nod. Da ni'n gorau nôl y cychod bach. Un am yn cw? Dwi'n dod fyna. So, gofod tynnu nhw mewn falle? Ty, Jack. Nid dyma'r ffordd i go iawn, sori, wrth nôl i lan. Tynnu'r cychod bach at y chi. Let's go, let's go. Come on, Hugh. Oes angen ni fynd yn hwnna nawr? Let's go. Right, beth yw'n y bag na? O, Matt, Matt. Boys bach. Ti'n iawn? Ie, fi teimlo'r trad fi. Newydd ffyn o mas, ni'n mynd yn holl ffordd draw fyna am dim byd. O, fi goffi cael hoi. Jack, mae bob dim yn iawn! Rwy'n Da ni'n mynd i'r wain! Da ni'n mynd i caiacio yn y wain yn rwan, da ni'n mynd ar hyd yr afon. Na fo, dyna di fod y gem, dwi'n siŵr iawn. Cad. Sa'n gallu. Cad fi'n mynd sôn. Ti'n dod yn tynnu, dwi'n mwy. Diva! Diolch. Brwydyr anhygoel gan Huw a Jed i orffen y gêm yn gynta. 3 phwynt iddyn nhw. 2 i fi a Leah, ac yn ola, ymdrech siomedig i Lloyd a Cadi. Ond, mae yna dwist mawr ar y ffordd. Da ni dal yn ola, met. Mae'r tîm melyn efo 11 pwynt. Ond, ar y blaen, wan, mae'n gyfartal. Tîm Gwyrdd a tîm Oren, mae gennych chi 17 pwynt yr un. Nawr am dwist mwy ar gyfres. Gall y penderfyniadau nesaf newid popeth. Yn eich pare, dywyswch un o'r bagiau yma a dilyn y cyfroeddiadau tu fewn. Mewn un o'r bagiau, chi'n ennill dim byd. Diolch am hwnna. Chi'n cael 2 pwyntiau wrth un o'r tîmau mewn un arall. Ac yn yr un ola, mae un o'ch chi'n cael newid tîmau a swapio gyda rhywun arall. Na, sa'n nhw'n efo neu yna. Na, sy'n neb yn ei hwnna. Hew, ti'n mynd yn dawel. Os ti eisiau newid tîm, wyt ti'n cael pwyntiau ar y tîm yna wedyn? Wel, ffindwn ni mas gwrs! I fod yn deg, achos ni moyn bach o densiwn yn mynd mlaen, allwch chi fynd gynta, boys. Sa'n gwybod os ni eisiau mynd gynta? Ni eisiau mynd gynta? Dan, gwan, gyd i ddewis. Y fi'n dewis, o. Yr un mawr fan hyn edrych yn... Abernica. Yn neis, yn dy fe? Meddwl ewn ni nesaf, Leia. Na i ddim edrych, dywys y di. Na siŵr bod yr un iawn yw e. Paid i gael ei lawr yna. Diolch. Amser dina, ni'n goffi O, ddim yr un yna! Dyma ni, Cad. O, yr un swmpus. Fi'n mynd gynta, fi'n Fi penderfynu. hun di darllen i'n gilydd. Ie. Yr lluniau yna fe? Ennill pwyntiau. Fe gwyneb! O, na! Nervous. Fi nesa. Dim ots, met, dim ots. Oh, yeah! 2 pwyntiau tîm arall. O, ni angen hwnna. Dwi'n gwybod pwy. Sy'n golygu, newid tîm, wyt ti'n aros neu wyt ti'n newid?
Wel, Lloyd, Ie, ni wedi joio, ti'n mynd i aros, ie? mae popeth da yn goffod dod i ben. Fi fynd i swopo. Na, ti ddim. A fi mynd i fynd ar pwyntiau gyda fi. Leia, ti ffansi swop? Gyda fi'n dewis na. Ie. So, ydw i'n tîm gwyrdd, so tîm oren? Ti tîm gwyrdd a fi'n tîm oren nawr. Ydw i'n colli pwyntiau fi? Wyt, Greu! Ta-ra, Leia! A dwi'n gorfod bod efo... Mi'n ôl, Jack! Croeso, Leia bach. Mae'r wylod y sgorfod na. Nis i ar y top. Ni'n ôl gyda'n gilydd. Ni'n ôl gyda'n gilydd. Mae pethau di newid. Leia yn ymuno gyda Lloyd ar y tîm gwyrdd. Fi a Cadi yw'r tîm oren, tra bod Huw a Jed yn aros gyda'i gilydd mewn melyn. Wel, mae lot i newid, y dîmau, y pwyntiau, o ni peth sy'n saff yw, ni ar y gweilo, ni dal yn gilydd. Am wan. Am naw. Offon ni'r her nesa? Come on! Jack! Mae'r stres ni cynyddu, fi'n gweithio ti. Lythu chdi. Mae'r RAS yn parhau, gyda'r tîmau newydd y tro nesaf. A mynd y well,